Meal do naidheachd an-diugh, meal do naidheachd an-diugh, meal do naidheachd, a Dharren, meal do naidheachd an-diugh. Ò, Mam. Tha e a' coimhead, tha e a' coimhead, uill, 's e cèic a th' ann. Mi fhìn a rinn e. Ach a' phacaid. Bha mi a' dol a chur Dana air ach chaill mi interest. A bheil thu a' dol a thèideadh a-mach? Nach bu chòir dhomh uis a dhèanamh? Ò, na buadraig, cha tig e fìor co-dhiù, nach ann agam fhìn a tha fios. Chan e sin seòrsa model a bha mi a' smaoineachadh gum biodh tu a' cluich leis aig d' aois. Mam, an rud a tha ceàrr leatsa, 's e nach eil foighidinn agad. Ò, 's ann agam a tha. Bhon oidhche a rugadh tu. 14 uairean a' feuchainn ri d' ùgadh a-mach. Mar putag pineapple slàn a-mach do shròin. Leis an aire seo, cha robh mi ceart às a dhèidh. Undercarriage caput. Mam, a h-uile bliadhna. Ò, tha cuimhne agam ort. Thàinig thu a-mach rud beag tùiseach acrach. Cha robh coimhead gu na bhràithreach. A' deòl 's a' deòl. Mun àm a chaidh thu dhan an sgoil, bha na cìochan agamsa cho flat ri dà phancake. Ò, 's e Nana a th' ann. Ò, ise. Uill, ma tha ise a' fònadh, tha mise a' fianadh. Halò, Nana. Halò, Darren, meal do naidheachd. Ò, seall thusa, Cruella de Fionn. Slurpaidh mar as àbhaist, nach tu a tha nad cheann chroga. Faigh facelift, faigh a dhà. Mam, tha thu a' milleadh latha Darren. Tha thusa a' milleadh beatha Dharren mar as àbhaist. Agus tha thusa a' milleadh mo bheatha-sa cuideachd. Ò, seall na rinn thu a-nis, a ghille bochd. Mise? Thusa a thòisich e.